aking nagnangayos.
Thank you.
Diyos, maray na aga sa saindo gabos mga tugang. Ngunyan, ang mga Kristiyano, nagsaselebrar kang Domingo ni mga Palmas, dapit sa pasyon ng kagurangnan, o ang Domingo ng pasyon. Si Kristo naglaog, dara ang kapangganahan sa saiyang sadiring syudad. Tanganing tapuson ang saiyang misyon bilang Mesiyas. Magtios, magadan, asin mabuhay liwat. Ang mga agi-agi kabuhay ni Jesus digdi sa ibabaw ni daga, iyo ang pag-utob kan plano nin kaligtasan. Magkaigwa man lugod kita nin siring na pagiling, kun an sa tuyang buhay nakamate nin makuring pagtios. Madindog po ang gabos sa pagpuon kan sa tong selebrasyon. Sangaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ang katuninungan, mapa sa indo. Asin sa saimong Espiritu. Namumutan kong mga tugang, pun sa kapinunan kang Kwaresma, sa kongonian, inandamtaan sa tong puso sa pagpinitensya asin mga gibong herak. Ngonyanal daw, nagkakatiripon kita tanganing kaiba kanbilog na simbahan
magharubay kan misteryo Pascual kan sa tung kagurangnan. Buot sabihon, ang sa iyang pasyon asin pagkabuhay liwat na sa pag-utob kaini, naglaog siya sa iyang siyudad kan Jerusalem. Kaya mga tugang, may pagtubod asin debosyon, ginigibo ang pagurumdom kaining paglaog para sa satung kaligtasan. Makasunod kita sa kagurangnan, tanganing huli sa grasya, kitang ginibong mga kaayon sa bunga kan krus, magkahirasa sa iyang pagkabuhay liwat asin buhay. Ido ko ang payo, mami bi kita. O Diyos na makakam, sagkod pa man, pakabanala kansemong bendisyon ini mga langkoy. Tanganing kami nagsusunod sa pagrokyaw kay Kristong Hadi, makaabot huli sa iya sa daing tapos na Jerusalem, siya na nabubuya sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magdanay po sa indong natitindugan, mantangan sa itong mga kapadean, malibot sa pagwirik ng agwa bendita. Habang binibless po ang sa indong palaspas, magwagayway po ang yaton sa itong mga palaspas. Salamat po. Thank you.
Semana Santa. Inapod ang kabos na ipagrokyaw, akoa, iharubay ang katotohan na si Jesus ang aki kang Diyos isinugo para sa itong kaligtasan. Kaya may kaipuhan ang sa itong buong buhay maging sarong awit kang Hosana. Ang bunga kang sa itong pagrokyaw ng si Jesus sarong Hosana, takulang tao, aki kang Diyos. Kita magiging paladan. Paladan ang mga nagrokyaw sa kagurangnan. Ang buhay nato mga tugang, dahilang saring sarong pagrokyaw sa kadakulaang kang sa itong kagurangnan ng Jesucristo, siring man sarong buhay na paladan dahil kita nagsusunod kay Kristo ang sa itong paratubos, aki kang Diyos. Amen. Masilensyo kita. Orog na namumutan ng mga tugang, arogunta ang mga tawang na krokyaw kay Jesus, asin lakaw kita sa katuninongan. Hosanna, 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 Hosanna,
Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, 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 Hosana. Hosana sa akin ni David. Ala, Cyrus. Bye.
Sa akin nilagay
Thank you.
ako ang payo. Mamibe kita. Diyos na makakamhan sa gudpaman sa pagpaarog kang halimbawa ning kapakumbabaan para sa katawuhan. Inimo mong manitawan sa mong paraligtas asin magpasan kan krus kagayeng warasan na magkanigo kaming makanood kan mga adal kan sa iyang pagkamati ni Diyos asin magkamitin mga kairasan sa iyang pagkabuhay liwa. Siya na kaiba mong nabubuhay asin agahade kasaro kang Espiritu Santo Diyos sa gabos to kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías, dila ni may inadalan, itinausa ko nin Diyos na kagurangnan. Tanganing maaraman ko kung ano ang sakong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga pinupukaw niya ako sa pagdangog, sa paghimati siring sa nag-aadal. Binuksan nin Diyos na kagurangnan ang sakong talinga. Di ako nagtumang, di ako nagtalikod. Ang sakong likod itinaya ko sa mga naghampak sako. Ang sakong pisngi sa mga nagrabnos kan sakong barabas. Day ko tinakpan ang sakong lalawgon sa muda asin sa lutab. Sinusurog ako nin Diyos na kagurangnan, kaya day ako ipapasupog. Kabaing sagapo matagas ang sakong lalawgon, aram ko na day ako masusupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Dios ko, tataw ta pinabayaan mo ako. Tataw ta pinabayaan mo ako. Gabos na nakakahiling sako, nagulog-ulog sako. Nitiwian ni mo, kinuyong-kuyong ang payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya iligtas niya. Siya agawon niya, kung siya buot kan kagurangnan. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupon nin mga maraot nagligkos ako. Inabot nin daan sa kong mga kamot sa kamanga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tulang. Minamasdan nin da ako sin minaman manan. Pinabayaan mo ako, tataw ta pinabayaan mo ako. Pinaranga ba nga ninda sa inda ang sakong mga gubing, asin ang sakong bado sinugalan.
lagad ikakagurangnan, da ika magrayo. O kusog ko paghumare sa pagtabang sa ko. O Diyos ko, taaw tapinabayan ako. Taaw tapinabayan ako. Sasaysay ko ang sa imong ngaran sa sakong mga tugang. Sa tahaw kan katiripunan o umawunta ka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw ka mo sa iya. O gabos na kapag arakihan ni Jacob, magpamuraway sa iya. So, Diyos ko, ataw ta pinabayan mo ako. Ataw ta pinabayan. Inanyogon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipo. Diyos nan ang kamugtakan ni Kristo, alagad da inya ipinagpadayaw ang sa iyang pagkapantay sa Diyos, kundi nagpakumbaba, naging siring sa oripon, naging siring sa tawo, asin huli ta siya, arog kan gabos na tawo. Urog siyang nagpakumbaba, inako niya ang kagadanan, kagadanan duman sa krus. Kaya initaas siya nin Diyos, asin tinauan nin ngaran, na urog sa gabos na ngaran. Kaya ang gabos sa langit, sa daga, asin sa irayom nin daga, magluhod sa ngaran ni Jesus. Asin ang gabos na dila, magrukyaw na si Hesukristo kagurangnan para sa kamurawayan nin Diyos. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Marhay na Bareta. Pasyon ni Hesukristong kagurangnan, susog kisan Mateo. Pinatindog si Jesus sa atubang kan gobernador, asin hinapot kan gobernador. Ika anhade kan mga Hudeyo. Si Jesus nagsimbag. Ika nagsasabi. Sa mga sahot laban sa iya kan mga puon na padi, asin mga gurang, mayo lamang siyang isinisimbag. Dangan ang sabi sa iya ni Pilato, Dain mo na dadangog. Kung guraan mong kadakol, ani sinasaksi ninda laban sa imo? Dahil siya nagsimbag sa iya, ni dapit sa saro man lamang na punto sa makuring pagngalas kan gobernador. Lambang fiesta kinakaugalian kan gobernador
magbutas sa katawohan nin sarong bilanggo na buot ninda. Dangan igwasinda nin bantog na maraot na bilanggo na inaapod Barabas. Kaya pagkatiripo ninda, nagsabi sa inda si Pilato, si Isay ang buot nindong butasan ko sa indo. Si Barabas o si Jesus na inaapod ng Kristo? Aram niya baya na huli sa pagkaorisya ipinaubaya? Mantang nagtutukaw sa tribunal, nagpatugon sa iyaan sa iyang agom na ansabi, hare ka sa suripot na iyan. Tamakuring nagtiyos akong munyan sa pangiturugan huli sa iya. Ugaring hinurot kan mga puunapadi asin mga gurang an mga katawohan na hagadon si Barabas asin ipagadan si Jesus. Nagsimbag sa inda ang gobernador. Si Isay, sa duwa, ang buot nindong butasan ko sa indo. Sinda nagsabi, si Barabas! Ang sabi sa inda ni Pilato, ano mo niyan ang gigibuhin ko kay Jesus na inapod na Kristo? Ang sabi kan Gabos, ipako sa krus! Nagsabi siya, anong maraot ang ginibuhin niya? Alagad biyo lugod na nagkukururahaw sinda sa iya, ipako sa krus! Si Pilato pagkahiling na mayo siyang uswagan, kundi nagkakaigwa ugaring nin kariribukan, nagkuanin tubig as sinaghanaw kan mga kamot sa atubang kan katawohan sa pagsabi, inosente ako sa dugong ini, bahala na kamo. Nagsimbag ang bilog na banwaan, mapasamuya ang sa iyang dugo, asin mapasamuya ang mga aki. Dangan niya binutasan sa inda si Barabas. Alagad si Jesus, pakahampaka, ipinaubaya tanganing ipako sa krus. Dangan dinara si Jesus sa mga soldados kan gobernador sa pretorio, asin tinipon sa iya ang bilog na batalyon. Hinubaan, kinapahan siya nin Bermejo, asin pakasalapid nin koronang tunok, ibinuktak ini sa iyang payo, sarong bagakay sa tuon niyang kamot. Dangan nagluhod sinda sa atubang niya, asin nagkalwag na ang sabi, mabuhay, hadek ang mga Hudeyo. Pakakalwagi siya, nagkuasindanin bagakay asin ipinakulpakol sa iyang payo. Pakarawrawi, hinalean siya kan kapa, sinulutan kan sa iyang gubing asin ilinuwas tanganing ipako sa krus. Pagluwas, nakasabat sa inda nin sarong taga Sirene na angaran Simon, pinirit ninda ini na pasanon ang krus ni Jesus. Pag-abot ninda sa lugar na apod Golgotha, buot sabihon lugar nin bungo, pinainom siya ninda nin arak na may halong abdo. Alagad pagnamit, nagsayuma siyang mag-inom. Pakapakua siya sa krus, binarangabanga nindaan sa iyang mga gubing sa paagi ng ripa. Dangan, nakatukaw, nagbarantay sinda sa iya duman. Ikinabit ninda sa itaas kan sa iyang payo ang isinurat na sumbong laban sa iya. Ini si Jesus ang hade kan mga Hudiyo. Dangan, ipinako sa krus ka iba niya duwang tulisan, sarok sa too asin sarok sa wala. Ang mga nag-aagi naglalanghad sa iya, nagkukuryong-kuyong asin nagsabi, ika na iyong magaba kang santuario asin sa tulong alaw mapatindog, ligtasan ang sadiri mo, kuni aki ka kang Diyos asin maghilig ka hali sa krus. Siring man ang mga puunapadi, nagkakalwag kaiba kan mga eskriba, asin kan mga gurang, nagsasabi, ano iba ilinigtas? Ang sadiri, day ikinaligtas, hade siya ni Israel. Maghilig siya ngunyan, hali sa krus, asin matubod kami sa iya. Tiwala siya sa Diyos, agawin niya ngunyan, kun siya buot niya. Ta nagsabi, aki ako kan Diyos. Siring man ang mga tulisan na ipinako sa krus kay iba niya, tinutuya-tuya kay iba siya. Puunod to, nagdiklom sa bilog na daga sa God alas tres. Mga alas tres, nagkurahaw si Jesus nin makusog, Eli, Eli, lima sabaktani.
buot sabihon, Diyos ko, ta daw tapinabayaan mo ko. Igwas sa mga nakatandig duman, pagkadangog, nagsarabi. Si Elias, inaapod niya. Tulos nagdalagan ang saro sa inda, kinuaan ni esponha na tinumtom sa maalsom na arak. Itinukon sa sarong bagakay na ipapainom sa iya. Alagad nagsarabi ang iba. Halat, hilingon ta kung maabot si Elias sa pagligtas sa iya. Si Jesus kuminarahaw giraray nin makusog asin pinaubaya ang Espiritu. Maluhod ang gabos. Matindog po ang gabos. Uya ang kortina kan santuario nagisi pon sa itaas sakod sa ibaba. Naduwa. Ang daga naglinog, ang mga gapo nagkabaraak, ang mga lulubngan nabuksan. Asin kulnahawak kan mga banal na napaturog, nagbangon. Pagluwas hali sa lulubngan, pagkatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, naglaog sa banal na syudad asin nagpahiling sa dakol. Ang senturyon asin ang kaiba niyang nagbabantay kay Jesus, kan nahiling ang linog asin ang gabos na nangyari, natakot nin makuri na ang sabi. Totoo, aki ini kan Diyos. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Nadagog niya to, mga tugang, ang drama o storya kan pagsakit, pagkagadan kang sa tung kagawa ng Jesucristo para sa satong kaligtasan. Tulong importanteng mensahe ang ipinapaabot kang sa tong nadanggog sa Ebanghelyo. Enot, ang dakulang pag-ibig kang Diyos sa sato. Pag-ibig kang kagurang ng Ama na andam itao sa sato, ang siyang aki, para kit mamatean niya to ang siyang pagkamuot, siriman pagkaherak sa satong gabos. Greater love no man has than this, to give his life for his friends. Ini ang ikaduha. Si Kristo na inutub niya ang kabutan o will kang Ama, siya na isinugo kang Diyos para ipaabot sa sato ang mensahe kang pagkamuot, pagkaherak, pagpatawad kang kagurang ng Ama. Si Kristo da inagduwa-duwa sa utos kang umandato kang sayang Ama para kitang gabos iligtas. Ikatulo, si Kristo mga bukugang sa buhay na ini, inako niya ang krus. Dahilang ang krus kang Golgota, kundi ang krus na naging bahagi kang sayang misyon. He was rejected, ostracized, jeered at refused. Ang gabos na ini parte kan krus na napapasadon niya pasiring sa Golgota. Mga tugang, ang tulong ini inagitang kitang buksan ng sa itong mga puso. Magpasalamat sa dakulang pagkamuot kang Diyos sa satong gabos. Ikaduha, magsimbag kita, siring man. Sumunod kita kay Kristo, kitang gabos na inapudan niya bilang sa iyang mga disipulos.
Kung tano si Kristo naging obediente, masunod-sunod sa siyang Ama, siring man inagyatang kita bilang mga Kristiyano na maging masunod-sunod kadaaldaw sa tugon kang sa tungkagurang ng Ama o sa mga katukduan ni Yesu Kristo. Ikatulo, sa buhay niya to, ako o niya to, ang manlain-lain na porma kan krus na pinapasan niya to sa satong buhay. Tabangan niya to ang sa itong mga tugang na posibleng mas mabagat pa, heavier cross they carry. Dahil lang niya to isipon ang krus na sa itong pinapasan sa buhay na ini. Isipon niya to may mga tugang kitang may kaipuhang tabangan niya to na para mapasaninda ang manlain-lain na kadipisilan sa insang ng buhay. Ang mensahe kang drama kang Pasyon ni Kristo, mensahe kang dakulang pagkamuot, pagkaherak, siring man pagtaosa sa to, kang paglaong sa buhay na ini, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Masilensyo kita mga tugang. Matindog po ang gabos. Ngunyan, makasugtabi, ipahayag niya to ang satong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalang kan langit asindaga, asin kay Jesu Kristo aking bugdong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kang Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hale duman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa kamurawayan kang sa iyang pasyon, nagdulot si Kristo nin mga pamibi sa iyang langit noon na Ama. Sa makusog datingog asin hilom sa luha, na luha. Panooning pagsarig, ipaabot niya to sa Ama ang satuyang mga pangangaipo. Ang gabos mausog tabi, kagurangnan kinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Tanganing sa simbahan, magdanay na maimbod sa kabuotan kan Diyos, asin sa mga panahon ni pagsubok, maging matinao, asin magmakulog, siring kay Jesus, sa iyang pasyon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Tanganing sa pagpamibi asin pag-ayunon niya to, makamtanta ang kusog buot nagibuhon ang dapat. Tanganing makabalik sa Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Tanganing magbago niya to ang satuyang pamuhay buhay na maging masinop sa paggamit kan mga karahayan kang kinaban na daing si isay man ang magsakit huli kan sa tuyang pagiging waldas ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang makamati kan nakakapaumay na presensya ni Kristo sa saindang kamunduan asing kahulugan ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos niya tong gadan, makisumaro sa kaugmahan ni Kristong na buhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Ipamibi niya tong ngunyan mga tugang ang satong mga personal na intensyon, siriman pamibi para sa satong mga pamilya.
O Diyos na makakamhan, himateya ang katakuldakol na pangangaipo ning sa imong banwaan, warasan sa mo ang kusog buot na mag-atubang ning kasakitan, huli kang mga pagsakit kang sa imong aki, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Ang liturhiya kay Eucharistia, matukaw po ang gabos. Pamibig kamo mga tugang tanganing ang sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako ang malugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kang pasyon kan bugtong mong aki, ang pagkaherak mo maging harini sa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan, hulikan sa mong mga gibo, sa tabang kang daing kabaing na sakripisyo, makamtami ang sa imong pagkaherak na sa imong linalauman, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo, sinisayimo ang Espiritu, itasan mga puso, itasin na sa kagurangnan,
Pagpasalamat kita sa kagurangan sa tuyang Diyos. Maninigaw asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat, matanos asin nakaliligtas. Nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo, kagurangan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtiyos para sa mga parakasala, asin mag-ako ning bakong matanos na hatol para sa masumbikal. Ang sa iyang kagadanan, nagpara kang sa mga karatan, asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwaras sa bo kan kaligtasan. Kaya, kaibakan gabos na Angeles, kami nag-oomaw sa imo, nakukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Sundabi, magandang gabos. Let us sing together, loud. Banal ang Alada ng minadigdig mga luhod po. Kagurangan ikanagadang banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon kang simong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kansamong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kansya na sarugari na buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man ang kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siyang mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul sa pagpatawad, kan mga kasalan ini paggibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo. Sa mga nagigay na labay, sa mga kinakulungan.
Kaya kami na naglorumdum kang sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa paggamot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siringman, giramduma sa imong pagkaherak, ansa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimikbi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, viri na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigo maging kahiraskan buhay na dayang kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman uli sa aki mong si Jesucristo. Uli sa iya sin kay baniya sin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo. Ang gabos na kagalangan asin kamarawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakaliligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsapi. Aman. Sa mga kasalanan.
sala sa muya. Agawa kami sa gabos na maraot na mibibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw ni Amon katoninungan. Tanganin kaming natabangan kang sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalaan. Asin manligtas sa gabos na kapuri sa Juan. Mantang kami nagkakalat kan maugmang paglaw masin pagdaton kang samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawala ko sa indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare pagilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Asin papagkanagawa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasa indo. Sa imong Espiritu. Magpatinarawan ka mo niyong katuninungan. Peace to all of you. Peace to your families. Kordero kang Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan amang inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan.
Matindog po ang gabos. Ido ko ang payo. Mamibig kita, kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nakikimaherak sa imo namimibi, tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagkadan kan sa mong aki, gibuhon mong makaabot sa sabong minamawot, huli kang sayaman sa nang pagkabuhay liwat, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos sa kadikit na anunsyo. Enot, magkakaigwa po kita ng special collection, ngunyan sa pagselebran man yato kan Alay Kapwa Sunday. Ini po bilang pagsuporta niya to sa mga social action programs
kang Archdiocese para sa mga kapuspalad asin nangangaipo. Diyos mabalos po sa sa indumahalagang tabang. Ikaduwa, iniimbitaran po ang gabos na mag-atender sa gigibo na Lenten Recollection ngunya na maabot na Lunes asin Martes Santo sa oras na 6:00 ng banggi digdi sa laog kan sa tong katedral. Ikatulo, ipinapaisiman na igwanin ng tulong batches nin pagbunyag infant baptism sa Domingo ng pagkabuhay liwat sa 9:00 ng aga, 10:00 ng aga asin sa 11:00 ng aga. Ang pagpalista po gigibuhon sa mismong aldaw sarong oras bago ang bagbunyag. Magdara po ng photocopy kan birth certificate kan aki. Ika-apat, huli taan sa tuyang patio gagamiton sa mga aktibidad katakod kan Semana Santa. Ipinapaisi na daimu na itutugot na magpark ng mga sasakyan sa cathedral grounds sa mga minasunod na aldaw. Abril 2, Domingo de Ramos, 4:00 nin aga hasta 6:30 nin aga. Abril 5, Miyerkules Santo, sa 12:00 nin udto hasta sa 8:00 nin banggi. Abril 7, Biyernes Santo, sa 12:00 nin udto hasta sa 12:00 nin matanga. Abril 9, Domingo de Resurrection, sa 3:00 nin aga hasta sa 6:30 nin aga. Hagad po niya mo ang sa indong pag-intiende asin kooperasyon. Asin ang ikalima, ang mga schedule po kan mga liturgical services katakod kan Semana Santa mailing sa satuyang official Facebook page, the Naga Metropolitan Cathedral. Diyos mabalos po, matindog po sa pagbendisyon. Bago ko itao ang solemneng pagbendisyon, gusto kong ipaabot ang sa kong personal na pasasalamat sa mga aking nagpartisipar sa satong hosana sa luwas kang simbahan this morning. Ikaduha, girumdumon niya to na ang Semana Santa, mga aldaw nin gracia. Entonces, may kaipuhan na maglaw kita seriously, blessedly sa mga aldaw na ini, aldaw kang pamibi. Ikatulo, kung kita man makakaigwa kang mga family reunion, dahil niya ito isa sakripisyo ang espiritu kang Semana Santa, especialmente kang banal na Triduo. Prayer should always be the prominent sentiment and feeling sa laog kang sa tong pamilya. Ngunyan mga tugang, idoko ang payo para sa solemneng pagbendisyon. An kagurangan mapasaindo asin sa saimong espiritu. Kagurangan namimibig kami, hilingan mo ining sa imong familia na para kay niyang samong kagurang ng Jesucristo, di nagduwa-duwang magpasaluib sa mga kamot kantampalasan asin magtiyos kan pagsakit kan krus. Siya na nabuboy ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pendisyonan man lugod ka mo kan Diyos na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ko mo sa katunungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa inyong pagpartisipar. We hope to see you in other activities.
sacerdote at kong mga tugang. Sa pag-celebrate niya ito kang Domingo de Ramos, ginugurumdam niya ito giraray ang pagsakit, pagdusay ni Jesus para sa itong kaligtasan. And for many of us, entering into this celebration of Palm Sunday unto the Holy Week brings back to us the usual days, the normal Holy Week days. Even now, ngayon, tayo niya ito na dadago ang tataramong new normal. Kasi para bagang kitangonyan, nagiging normal na nagkakatiripon kita sa panahon ng Kwaresma. And for that reason, Holy Week 2023 seems to be something not just different, but more profound, more meaningful for us, considering what we had gone through for the past 3 years. Pero ano nga ba ang kahulugan ng Semana Santa? Anong itinutugtog sa to kang panahon na ini? Tulong bagay mga tugang ang gusto kong ipaabot sa indo. Enot, ang dalan kang buhay, ang krus sa dalan lang sa tong buhay, siring man ang premyo o korona na itataw sa Diyos sa satong buhay na isinasabuhay niya ito digdi sa daga. The way and the journey of life, the cross in our journey, and of course, the crown of victory, the resurrection, the gift of new life. Semana Santa, mga tugang panahon para paghurupuropa niya ito. Tanong ako nagpapaklay sa buhay na ini. How do I journey? What is my way of life? May kaipuhan na suriin niya itong sa itong sarili. Ang pagbakloy ko ba sa akong buhay, susog sa mga tataramon, sa mga inuutob kang kagurang ng Diyos sa sato? Am I living according to the ways of God, according to the commands of God, according to the teachings of Jesus? Ang sarong taong day man siya, nag-i-examinar kang siyang sadiri, kung tanong niya'y sinasabuhay ang kanyang sadiri, ngayon ang kinabukasan. Certainly, he or she will not receive the prize of glory. Ang krus, bahagi kang sa itong pagbaklay, mga tugang, ang krus. Madalas, very often, we associate cross with problems and difficulties. But cross is the entire life, how we live it. It is our attitude towards it. Kung tayo na ito, inaako ang pagbaklay na ito sa buhay na ini. Kaiba ang mga kadifisilan, mga pagtiyos, mga misjudgments sa ito against us or what we do to others, the hurts and the pains we give to others. Madalas, tayo ang pabigat na krus sa buhay kang ibang mga tao. Masyado tayong humihingi sa kagurangan, kakakusugan para mapasa niya ito ang krus. But on the other hand, we are the weight, tayong pabigat, tayo ang krus sa buhay ng ibang tao. But the cross of Jesus is the cross of love. It is a suffering out of love. It is a cross that includes even those who are out of our horizon. Ang krus de Cristo, sarong direksyon pasiring sa Diyos, siring man sarong direksyon pasiring sa satong mga tugan. And the crown of glory, the prize of them all, the resurrection to new life. Ini ang rason kung bakit mga tugan ang Semana Santa na uwi ini sa mensahe kang paglaom. It leads us to the message of rejoicing and hope. Because we know that at the end of the day, at the end of our journey, at the end of our carrying the cross and embracing the cross, there is always the victory of being with the Lord. The victory of being crowned by God. The joy of listening and hearing the word of God that says, "Come, my blessed, you have fulfilled my desires and my will." Semana Santa, mga tugang, di lang ini panahon kang penitensya, pero dapat maging panahon kang excitement, activity, joy, enthusiasm, especially ang sa itong pag-andam or readiness to follow the way of Jesus.
Sarong beses sa akong pagtatapos, Jesus was asked, "How do we glorify the Father?" Nagsimbag siya. Ito ang bagay para magtaw ka ng karahayan sa kaugurang ng Ama. Enot, magkabunga ang imong buhay. Bear fruits in your life. Fruits of joy, of justice, of peace, of forgiveness, of patience. Ang gabos na tinutok sa sato ni Kristo. Ikaduha, sosok Jesus, become my disciple. Continuously, be my disciple. Ang pagiging disipulo mga tugang, di man yan sa andaw lang o kada Domingo lang, kundi kada minuto, segundo minuto kang sa tong buhay. Kitang gabos, inapudan bilang mga disipulo ni Kristo. Isabuhay niya ito ini sa dalan kang krus, pasiring sa dalan na duman may tataw sa to ang kamarawayan kang kagurangdan. May you have a blessed Holy Week, and I will be praying for all of you, especially for your families. And may God bless you and make you experience His love for all of us. A blessed Holy Week again.